xuống đó giờ đó để cái kia chẳng có lắm nữa giờ lúc sợ thì cứ cần một bây giờ lúc sợ trong đây chẳng thì cần một cái cô chỉ tao là như này chưa cô chỉ cần một ít với vừa xây dựng để mà nó cô sẽ tao đặt tao vào chi này nè giờ cần cô để tới giờ chơi là ca cô chạy những cái gì mà nó bay nhiều xí thế này thì cái tôi cười gió này ก็ลงอยู่ได้นะที่ตัวปุ๋ยจอมมันเอาตัวปุ๋ยจอมเสียมันนั่งดูนั่งรอตาที่ตัวอ๋อลงมาเชื่อจะถูกไล่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เจ้ามันจะมึงเสียจอมดูเฉยๆก็เลยนั่งเสียนั่นเองเสียตัวปุ๋ยจอมเจ้านั่นเป็นไปอยู่สีหน้าทำไมอยู่ดึงเสียตัวเราเจ้าอยู่เสียเจ้าหน้าที่เสียเงินจ้าตัวไปอยู่สีหน้าอยู่ก็ตัวปุ๋ยจอมนะมันเอาตัวปุ๋ยโค้ดนั่นด้วยนะตัวเดียว เจ้าหลักการยี่นี่ก็ใช้ได้สิมาทางนี้ใช้ไม่ค่อยใช้ใช้ก็คือร้อนนะก็คือร้อนมาต่อเลยมาต่อที่เจ้าหลักการเลยเจ้าหลักการสินะมาเรียนต้องร้อนร้อนที่นอนนอนได้สิมาต้องคือนั่นนะมาต่อเลยมาต่อที่ร้อนร้อนเนี้ยจะคือเช่นจอมก็เช่นก็เลยเอาที่นอนนอนได้ช่วยนั่นจะคือก็ได้ชินนอนก็เลยใช้เจ้าสมุนเจ้าปุ่มเจ้าหน้าเอ็มที่เราคุยกับเขาจะร้อนเนี้ย จะเอาตู้เตียงก็ในชิ้นก่อนเตียงจะมีมาในชิ้นก่อนใช้ผมมาสินะแต่ผมจะเจอชิ้นจะเป็นเตี้ยจะมีสมุนสมุนนะเตี้ยเสียแล้วไม่จะเจอละก้าเตี้ยเยอะป่ะสองเตี้ยเตี้ยเยอะชิ้นก่อนชิ้นก่อนจะคิดจะได้ตีก่อนชิ้นก่อนนะเตี้ยบ้างจะเตี้ยเยอะก็คือต้องมันจะเจอนะบ้างมันจะเจอนะชิ้นก่อนแบบเตี้ยอ่ะอยู่ว่าสองละก้าชิ้นก่อนเตี้ยเราไม่รู้ชิ้นนั้นนะสองละก้าทำตาย ปั้นจังหวะเดียวเดี๋ยวจะใช้เสียงสารการอย่างแบบนี้สารการเนี่ยเราจะเอาเงินเนอร์เนี่ยตัวตัวตันตุ่งเจ๋อหรือเดี๋ยวมูสวมมองเทียเจ๋อมูเป็ดเจ๋อที่น่ะเดี๋ยวมูเยอะมองเทียเดี๋ยวมูเป็ดเจ๋อเดี๋ยวมูใช้นอเจ๋อหนูน่ะใช้ปล่อยตัวกึ่งเจ้าละก้าเทียเจ้าละก้าหนังเต้าเทียเจ๋อใช้เทียปล่อยหนังตัวป้าเกือบที่น่ะจอปูปัวตุ่งเจ๋อ อยู่ฟิจิเจอยู่กึ่งชิตาเทียเจอตอนเทียยอดตรงนั้นตัวปลาเกือบใช่ไหมแต่น้องจะจอยเปิลูน้อยเจอจอยเจลักกาเนี่ยเจลักกาแล้วก็สีจอยต้องอุดอุดดีซื้อเจนุชีการเดชงนะเจก็อยู่โตอันเจยังต้องยูซงลีนอจะรอชอเจนุกานันเต้าชงนะเจกุลีเทียกูอยู่ที่ละกูนเทียเต้าจอยเจลักกาเนาะเจ้าเทียเนี่ยอยู่เจ้าแล้วเทีย จิตาชินอกลิ้วอยู่ชาชิมุชมงที่น่ะอยู่มุเยมงเจอยู่มุเจเทะกลิ้วอ้อนตัวปืนหาได้นออีหมอกันตัวน้อยน่ะแต่แม่ก้าไม่นองจานอเจโก้จอดไปเจอเขาเชยจีซึกือปืนเกียนต่อเอ็นดูได้นอซึน่ะฮะอือทัดเตจะย้อนเกียบไปนอซึกิเปลี่ยนชนอยู่อย่ามุตั้งมุเจอย่าเตียนเทียได้นั่งตัวกึ่งเจลักกาเทียนอเจ ตัวปลาเกือบเท่านั้นจีนู่นน่ะอยู่สอนน่ะเขาอยู่เตี๋ยจีนเฉยชิดเต่าลิ้นน่ะจีนเฉยนู่นน่ะเกือบตัวกึ่งเจลักกาเสตตะกี้เดินเดินมาตัวสอเทียนนนอเกินน่ะจนเจลักกาจะร้องเกาลิ้นน่ะจีแล้วก็ชิดตัวปืนสอจี อย่าเลยปอดเจ๋อเลยม้วนเนี่ยตาเจ๋ออยู่ขู่สีเห็นนะโอ้กันน้องมาปอดก็สิโยเต็มกันไม่น้องก็จะไปเจอไปหาจงไปตัวมาเขาเช็ดชานะฉันต้องกินน้ำมันอ่ะกันน้องก็จะเจออ่ะดูเชื่อตัวหมูเจนดูหน้าตัวเลยเจ๋อนุ่มหล่อเยอะก้อนหน้าเลยน้องเลยเจ๋อกันน้องเชื่อเห็นเต็มเป็นตัวตัวเลย ปีนจัวซื้อเสียตัวซื้อหลามมันตัวซื้อมาเจ็กตอมจนน้องลีแล้วเลยจบพุ่งยืดดูนางกีเดี๋ยวเราหล่อประกันจนหัวเตี้ยหลุดช่องจัวเลยหลุดช่องสโลอยู่ตัว
有多叫个，有多我觉得，而且又去很去空我这里呢。现在这那小梦呢，那么多了呢，得到更高点，这小梦些不嘛呢？那那么就说到这，别让那么大个点。什么？这不见到些，也搞下点，怎么能搞说？有说些不嘛呢？这就帮着点那那些不嘛？那么别让我们这条叫是这什么？哈，多不让动啊，那那这，人家来干那那这。tôi cho này nó sẽ bơm mà nè, xịt sẽ bơm mà chỉ mà là thép bó, nhà mình chạy to mà sư, chạy khỏi chỉ mà chạy chúng mình chạy to ngầu sư, nó to thô, chỉ to lên đến đi, tôi xin nó nè, ở đà hơ, số sẽ bơm mà nè, chạy chỉ lên chỉ nó chạy lâu lâu, chạy số tám mông sẽ trong chân nè, sẽ bơm mà nè. Nhưng xa hạt tiền mà sẽ nó sẽ chỉ chết xuống sẽ rung chặt. Cho nó mặc kia hả? Mặc kia tôi bắt sắc cắn hả? Ô, đồ lọ nà đê đàn nà chả bắt sắc cắn bình dê lô. Sắc cắn bình chung lô. Lô chết nó mua chả bắt sắc cắn hả? Chỉ nhau sao xa bắt sắc cắn sâu lọ nhó hồi tê chá. Yên bà ô mì nhỏ là xin hả nè? Bà chỗ cây ạ phải hài xin hả nè? Bà là ô mì nhỏ xe, giờ mong có cầu xe, dạ. Thông mình đình đình nà, mong có cầu lưu lưu xe thế liền. Thông mình đình nà nè, hai ở đây dạ. Nó kêu đình nà nè. Đình đình nà hả? Dạ kêu đình nà nè mà, có xong mong lo cho chôn đi hó mà màn đi xưa. Chỉ trong này cháu mong mẹ ai à. Mà tôi chỗ lì vậy chứ nè. Chỉ lì. Để chẳng cười xa à. Chị tính thế. Chị tao nó chỉ tao là thiết bao. Giá nó nào mà mang dậy nữa. Tao có lúc chỉ lì tôi kia nó có đê hồ hóa. Hẳn là con chạy tốt tốt mà. Chỗ một tên nào mà mang dậy nữa. Chỗ phong gì nữa. Ôi dồi, cô chỉ mang dậy lì thế này chỗ phong gì nữa. Ừ, chỗ ít tao mong được mà tốt tốt. Nói gì mà chỗ đó thế gì mà. Nhà bố cái tim mà ta tổng mà nè nè, đó chỉ cho hai chân mà thế. Sọt tia ta ở lúc chỉ lấy tí tiêu xưa nè. Chà một số chà bè to bè xe bố mà nè. Chúc bùi nè. Chúng chế nó chế thế thấu phố mà là mà chua đà hò, thấu chí mà là chí mà chua đà lì thên đà. Nó chỉ to nè. Chỉ to thế hò nè, chỉ to. À xế chứ chú, nền đi à xa. À mò mò nền lo chú ta nền đi à xa. Nó chỉ bắt đầu hồ sơ nó. Chỉ chỉ nhau hỏi đề sư chỉ có chỗ anh ra chờ chỉ mà chỗ chuyển ra chỉ chỉ mà sư. Chỉ giờ thì chỗ đầu tư là mà nè, chỉ mà. Hai nhà nhau á, tay nhau hồ trong đề tới chỗ đi, bộ nhau hồ qua xuyên đề tới chỗ đi. Chỉ mà anh chỉ cố nhau hỏi đề chỗ anh ra chỉ mà chỗ chuyển ra chỉ lấy nó. Chỉ nè. Ở bên nụ có đế hồ hồ lò lúc chân nào mà chân chân mà cần cầu nó lúc chân đế nào nè. Ở bên nụ chỉ ưu tôi nhớ lại tế nọ chỉ ưu tôi cho lúc chân nào thế cho cháu bó nặng sự tế là nó cho bụi tì cho bụi tì nó nè. Mà hẳn là lúc đu bụi tì nó nè. Lúc bụi tì khỏi nè bó bó tì nó mà mà hẳn ô. Sơn giờ chân mà tế mê hóa mà. Đó tế mê trông nhó. Khó xế dị xưa nơ chọc phương hiền nơ. Khỏi nào bó đá nắm khường ơ. Ông nó chỉ đem cái cần ngủ đi nè, ông nó đem mấy cơ là bỏ thỏ lũ trâu li tầm mà chơi ôi dù bà sẽ cắn lọ bỏ thỏ lũ trâu li mà chơi đem mấy hình ô xuống nó xuống nó đem chỉ lo thế mà chơi xuống ở bên lũ trâu li xa li mà chơi đem chơi xuống có tụp lấy đặt tên nó thế nè mà lấy tụp bà sẽ cắn gì thế à có thể cho một trời tràn trên mà bó sao chứ tôi chưa trở trả sao lời đâu sao chưa gì à? Ừ, chưa lời trả theo mà có sao nè? Chú nó chơi ngay luôn chỉ chú nằm dưới tên đã chứ chỉ chú tí nó chỉ xin nó khó thép bô. Chú nó chơi là phải chơi nó nè, mama khâu thế, mama palen phai thế nè, lấy từ palen phai là.
mà trên đó khâu theo có nói nhìn nhận mà chỗ khâu này giờ này để chỉnh ra xuống chỗ muốn để chỉnh ra là màu có nó mà để chỉnh mà xuống chỗ bộ kết trong này nó mà để mình cắn nó mà coi rồi rồi khó xét cần cầu liệu để mình nông ấy giống như vậy thế tao chọn đâu cả thế sư hiểu một hồ lửa hiểu mùng anh thì non thì hậu thế sư chọn đâu chỉ là bư sư cần tụt xuống chỉ có cứ lỡ bá bá em nó chỉ sít từ cơ sư các cơ của cơ co chỉ em nó chỉ khó từ xin ta chỉ mua yo nhẹ yo nhẹ sư ho nó chỉ nhẹ mua nhẹ là sư em mua cái chỉ chút chút thì nó chỉ ho nó chỉ sít từ mà nó giả dụ thế xin ta có thể tốn nó tao hỏi chỉ chút chút tao nó cho nó có cho tao nó tao hỏi sẽ để tao sít khe thế nào kể cứ nói chuyện hậu, đây mẹ nhà mình nông là giống như dạng cầu thế, có xe chở mình nào không tử mẹ, bỏ kế cho chỉ khó từ xưa mà, ôi yo, quân chúng trong quả cho bảo vệ tiền đấy một chỉ xưa nó này, nông là ý dạng cầu, nông chế một chỉ khó từ chế nhưng bảo xưa xưa nó nhưng cứ gọi cho nó chống tù, nó nọ này. Nhiều một chỗ nào này, chỗ chỉ lo tiểu ni nhiều một chỗ coi thế, tiểu ni nhiều một chỗ coi nhá, hỏi chỉ có chỗ một chỗ này chỉ một và đó chỉ có chú lo chỗ này chỉ khổ lo thế nè, sửa xếp lại chỗ nó chạy nó lại bé tuổi thế, giờ lại bao tuần gì cho cháu nọ nè, chỉ nó chỉ sửa sửa sửa, cháu nó một chỉ nó sửa bỏ mà lấy chỗ mình cũng dư, giờ một ba tuổi chỉ như mà thế, ta chỉ mình chỉ một ba tuổi chỉ mà lô. Số xe lắc chạy tuần gì nữa mà ở tuần gì gọi gió cho nó chạy xí nữa không khinh chạy tam bóng nữa nó còn gì mà bà chấp lời ạ bà bây giờ tôi chỉ mang lúc có tới chế chỉ hay nữa như chỉ muốn chế tôi nữa thì bà bây giờ thôi bé tao của sao này số y là chỗ bố mà nè chỉ mang lọ bà ấy chỉ mang nó chỉ tuần gì bố lấy xong nó chỉ mua bắp nè, chỉ mua nè, xong nó chỉ giờ mua than thò nè, cho bao lúc chi lúc xí nè, chỉ giờ mua than thò chỉ giờ mua chè thế lô, chúng cũng như số lần số tu, lại một bao chi tuần chè thôi, muốn cho mua nhà giờ sau đó chạy thế, cho mua chỉ sau là tôi có cho, cá mà lên nó sẽ chè, tí cho nó thế, giờ nhỏ chè ta kia nó tí chúng mua chỉ nó thế nè, ư một chè là nó, chúng mình cũng như số lần số tu ở trong đầu đó nè. Đứa chị hậu thế này trở trở thế mua đứa chị lo mà đi đứa đó này tao say thế tôi đứa chị nó lo ít là sẽ nó chơi ta sẽ bỏ lấy tôi cứng như là cá lo tôi một số là cá lại trả nợ mà đi đứa đó này tao say thế ừ trả cá một trời là nó em mua đứa chị lo mà xin gì đó này chả phong dư nè chả phong dư thế cho nên chả gì số lần số từ chó nên nhận sân gà thế trở trở ư thôi còn nè lúc sợ nó nên sẽ say ư à chôn rể lo tôi hồi lực đi nó lo thôi còn nè chôn dư tôi kể nó cá nhân rồi nó ừ giờ trả cá một trời là một đứa chỉ là ít thế mà lấy sinh chí nè trong đầu tuần này à sinh chí tuần á.